Tšau , teeme üks huvitav trikk . nii , see on kaarditrikk , aga see on ebatavaline trikk , seepärast ma annan kaardi teile kätte . mustkunstnik , ma ei katsu mitte midagi . okei , nüüd vaadake , kui te teete mingi kaart oma peas , ära ütle mulle . ma pööran oma pea ära , panen kõrvad kinni . ära ütle üldse oma kaart , näita oma kaart meie külalistele , ütleme nii , niimoodi , et sa loed , et näiteks kui sul on kolm , siis on üks , kaks ja kolm . Lihtsalt loed ja paned pakk peale ja mast sama . no pärast ütlen sulle , kuidas mast me teeme . mõtle , mis kaart sul on . mingi number kaart , paber number , loen ta ja paneb . kaardid on ikka erinevad siin kõik , eks ole . ja muidugi , ma paber number . okei . kas sa oled valmis ? jah . miks sa ütled ? nii , oota . nüüd , ma tahan , et sa kujutad ette oma mast . mast näiteks ärtu , poti , ruutu või risti . vaata , potis on üks kaart . ärtus on kaks kaardit , need üks , kaks , jah . ristis on üks , kaks , kolm kaarti sa paned ja ruutu sa paned neli kaarti . jah . okei , võta kaart , loen ta siia . ja kaardid peal . ja sa ei kuula ? ma ei kuula , ma ei pane number üldse . jah . korras . nüüd , praegu . kujuta ette oma kaart . jah . mul on üks mõte , mis kaart see saab olla  jah , ja kust see mõte sul tuli nüüd ? kosmos . kosmosest , jah . ütle palun , kes see oli , vaba valik , et just nagu . ja ma ise mõtlesin , jah . et meil ei olnud midagi kokku . ei olnud kokku lepitud , jah . keegi ei usu selle pärast . mis kaart sul oli ? mul oli risti seitse . au , päriselt ? jah . risti kuus ? seitse . ongi jah . oota , sa tead , mis on huvitav ? oota , kuidas sa tegid seda ? oota , kas sa tead , mis on huvitav ? jah . sa ütlesid , et sa olid sinu vaba valik . jah , see on minu vaba valik , jah . et nagu mustkunstnik , ma ütlen sulle , ma ei usu , et meil elus on vaba valik , kõik on illusioon , seepärast . väga huvitav , sest see oli ainukene kaart pakis , näed , sellepärast kõik kaardid on tühi . nüüd mõtle , kuidas see käib . see on päris uskumatu , jah . aitäh .